Welcome to the leading site news. Aphrangsi nanglitum pini dak pherangke abitung pen kahumri apot, nelitum chopha apor ateng pen nanglitum nangchetongpo aphrangsi pherangke abitung aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lasi non jong nelitum dak SGB keparlo rong 39 labangso angbong along nelitum ta havar amei ke KCA, mane Karbi Kurusar Chingrum Amei, labangso ke nelitum kacheseng tang do, lasi nelitum non puta khibom. Hok tema, non ason nanglitum aphan chopha social media along ke saru sarhang kuru kulak atum ke nangchetong thekthek. Kali kelang along setame labangso social media kelangver ke uve kimi pina. Lasi nelitum pini nanglitum aphan nangchopha pon labangso abang ke nelitum ke akaprek kali, ha Inglongkiri alam ki alam, lasi nanglitum aphan ningduk chepaklang pusi pini nanglitum aphan chopha pon, lasi nanglitum dak pini pherangke abitung do-an atum aphan ta aphrangsi kardom pajir-iklo, lapen ke kaike dak ilitum social media mate labangso nangtum a-channel hoi pen karjuver atum aphan setame Inglongkiri alam ki aputhak pen ilitum khei angbong lapen te lapu lapu ahin ahin ilitum ke Karbi te Karbi kechan jar-u ta kali, lasi lahai hui pen mo mane alanglitum ason binong thengbeng leng la alanglitum ason keklem chokche along abang ke alanglitum bur tanglo, bur tanglo, tanglo te alanglitum kabur asonthot ke Inglongkiri KKCA havar amei Karbi Recho Nongsun Lor adim along kephree me kekai lapuson pulo tangte alanglitum aphan ke, oho, me phartek si kethap nangji anta. Hadak pil. Hemtun. Hemtun. Oh, Inglongkiri along KKCA hemtun. Hadak Karbi Recho Nangsun Lor, hadak sangkhap pikvek pusi pu, lapen si hadak ason son dak Karbi atum ke hok tema hem arlo karkli asek abang ke komsom. Oi pi setame kaprek kaprek anim atum ason nangthap non pirthe adang kachingri nangji along kachethan avarsai pu hemtun lo labang ke. Nelitum kachini ateng ke. Lasi lapuson alanglitum ason kematha chokche abang ke mati-ok ta penap penap dik pen pusi klang nangne, thurkrap nangne, kechokche abang kechokche padove na. Jongsi alanglitum ason son le ilitum charlidun bom pulote mo ilitum kechan non Karbi Anglong kachingri kachingdon mate ilitum keklem dam rap nangji along mo chira ketu thekthe detji. Lasi nelitum apar Dikrong havar amei pen ningduk chepaklang abang ke alanglitum jitu labangso ahemtun alongle thijok labang ke puthot alanglitum aphan chipi nangji. Inglongkiri havar amei atum ahemtun abang puthot parjap thulong nangji. Lalo, lasi nelitum apar Dikrong pen nangchuni ringdun lapen ke pupu chebhong chingchek nang alam le nelitum kaningje kali, boipi setame ti-ok ta kachokche kedo. Lasi hala konane chingkrin chingchap pu alam haihui ta do, lasi kepartang ke partang lonang, la non kevang ilang mangle cherap chitur alangliphan setame lang un pame lonang. Lapen nelitum ta apar Dikrong havar amei along ta KKCA kachingrum amei keseng tang do, lasi alangli jongsi non kevang ilang along chokche pute nelitum pen nama setame nelitum along ta kuru do kulak do charhepi do, bokpi do, kadokave nelitum ta chelang unpo. Lasi hala kepartang alam along abang pen ke chingkrin chingchap abang ke me-o-e ma pusi nelitum pen pini nangtum aphan chopha pon ke nelitum haihui alam chepaklang do, lapuson ke ti-ok a-Karbi seta inghoi nangne. Nane ke aron anim along pusitame mane ong muchot tahai, mane ko muchot tahai. Hala haihui alam do lasi mo. Ui, nelitum hala alanglitum kepaklang pon social media nini nithom kepartang aphrang along kepusat tang ason thangthak ke ti-ok ta charlidun nangne pusi neli ahin pen alanglitum aphan kechokche along sodak pen condemn dunlo, lapen ke mo kevang ilang ta apar Dikrong asor ta nelitum aphan labangso si nang ke against bo ma mathari nanglitum ta ning chilarpo pusi ning thelo, lapen ke apar Dikrong havar hoi pen ta ili Karbi hi jang jang anso sesi keklem kedam aphrang aphrang non nang la. Ajat le punoi kedamtang do-an Karbi Anglong kachari atum sitame lapuson aron barim atum aphan nim rokom kangthur pon mate rong atok do phrong pen kuru kulak atum aphan Karbi Anglong or Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur a-Karbi atum aphan pangrum pen haladak manpeng kachodeng unlong pu alanglitum ta ning isam-ui pusi nelitum ta havar amei pen ta mathadun. Lasi lapuson ke lahaihui pen ahokdun thubom lang pulo tangte nelitum ahin meta ningduklo. Lasi nim along abangke ti-ok ta chinghondun. Apotsi chibong nang charvo nang pule nelitum, nanglitum pherangke kethe keding atum aphan nangkehang kali. Apotsi mesen me-et anose thekthe som chethan seroi nang, chimum seroi nang pulo. Lasi Inglongkiri KKCA ahemtun me kaichok aphuthaksi nelitum jasemet pet abangke ningduk pensi nanglitumphan havar amei pen ilitum ta isi angtong chebidun nangkokji pu kematha dam pensi nanglitumphan chopha. Lasi mo jongsi ason kaprek mane pini matha rong pote nelitum ta keseng tanglok ta long havar 125 an keseng tangdun. Mo laso ahut kachingrum ho abang hala mo isa belek dai si Karbi Karbi yan apot labangso alam abangke dui goraki mate pupu hin hin chepangsamji lapen puthot labangso Inglongkiri ahemtun me kaichok abang kechokche abang yok atu, pi sitame puthot alanglitum aphan sitame jitu la dhoda kehot pon ahemtun area do la alanglitum aphan pachiklem long thot ra ahemtun pabonai thu long asonte pusi nelitum ahin bai nangtum aphan chopha chulungli. Lasi chiphong charbu nang pu alam kali, Karbi te Karbi pu alam do. Lasi lahai nim hoi pen abangke pupu sorsar morsar pen chenglok chiboycott sese dangne lahai hui amiding thu nangne pusi nelitum aparty krong havar amei hoi pen neli ta thekthedet redet sitame guru kula kedo tema sitame kurusar atum aphan abangke ardik jo saru sarhang pina. Lasi nelitum ri mi hoi pen kesi Karbi kurusar chingrum ama labangso hoi pen neli lam nanglitum along aparty krong pen nangchiningri dun abangke mo phi nahok thurkhak ke dei aphansi neli ahin pen ke chiningrilo lapen ke la-ansi kardom chipi pen neli ahin pen ke lamthe ton pon ikom. Party krong havar amei pen pherangke amei kepha nangkok alamthe ke lapu henlo, athepi abangke Inglongkiri havar amei, KKCA havar amei along asapso alam pi kedo. Lapen non along social media along laso alam aputhak abang chethangpik, chethangklop alam abangke lalo. Haladak misunderstanding mate kopi koson pen ne kachepho do. Lapen nelitum sitame aro arim dopik, laso aro arim pen pu sesel bom amatsi pu chingki chethan bom amatsi laso alam nelitum kalonglo. Laso kelong ateng pen pulo research pensi nelitum pini arni pherangke amei kepha alamthe ba kepha pherangke amei pha nangkok ke lalo. Je haladak Inglongkiri along 2019 pen haladak kachordom ahem mate ilitum la kuru kala kachethan ahem lapen ke osomar klimsomar lapen ke phusar phisar atum haladak kachingrum adim mate kachingrumji a place lo dak. Laso along ilitum Inglongkiri havar amei atum cheparing thingsi haladak klembom vangbom pen. Klembom vangbom pen non 2023. 2023 aningkan alanglitum 2023 meyong dedi. Me kekai. Chuning 2023 le 24. 24 aningkan alanglitum abang me kaichok. Kachordom kachardi hem lapen achethan achitimung hem akardom hemsi KKCA havar amei Inglongkiri havar amei kachordom kachardi hemsi me kaichok alangli kekai atum ta Thengbeng Engleng lapen ke Binong Engleng alanglitum henlo. Lapuson abang keklem abang ke ilitum anuttin sitame Karbi arat la aron rarim kekroi atum arat abang ke ningduklo. Lapen aparty krong pen sitame ningduk kachipi pon abang lapu henlo alanglitum lason abang pinchong chede nangpolo. Alanglitum personal kelang sele do pulo tangte personal aphansi tek nangpolo. Ilitum la kardom kardi hem abang me kai-ik-edet nangpolo. Lasi ako laso pen vangthulo, labangso alam chepangsamji pu pen chingki chethan bom pen vangbom vangbom pen parnisi sitame MAC akehai Johnny Timung, Lumbajong MAC along sitame, quarter along sitame labangso alam chepangsamji aphan pura pupu Duiraki aphan sitame hanglo. Duiraki kehang pen ilitum abang arlo ludun longle. Hala arung bihek masi arlo ludun longle sitame la kisuman atum arlo ludun longlo, arlo ludun long pen hadak kachingki achethan sitame ekdom mane kachingkrin kamethe lapen kachijong abang ingtang-o mane ekdom la alangli akehai Welson Tisso nelitum Central Committee akongchun abang alangliphan sitame kejong pangtang-o lapen ke hadak kachingki kachethan arleng mane arleng kachinghon pu abang ke avepinlo hadak abang lapen hala inut nomit rat kangvai abangphu MAC alang achepahai abangphu aphanta alangli council amonit aphanta alanglitum aphan langplotsi hadak ta ari kejong pangtangso kali lapen lahai agyan mate lahai itum kamatha ke langno abang ke ilitum pavir nang. Lason pulo tangte mo kevangji lang arni abang ke ilitum man chipi thekthedetji madu aphan sitame lasi man chipi seroi nangji. Alanglitum Thengbeng Engleng lapen ke Binong Engleng atum sitame monit aphan man pi thek nang, inut kachiri abang aphan pulo tangte man chipi thek nang pu abangsi nelitum alanglitum aphan choningrilo. Lapen laso pen det sitame alanglitum media kehang, social media kehang, mate la pherangke amei kepha along sitame alangliphan kether pon a-system si do. Mane alangliphan ke vang ta vang longle lapen ke ladak a hala ke KCA ahem kekim long ke aphi damlo, alangliphan vang ta vang longle lapen ke kevanglo pulo tangte mo pine pinalo pulo tangte adai dan en longle pu lapen laso kether ajakong alanglitum konat pensi kelong ma puta nelitum ke KCA havar amei pen abang ke kemanghu assistance si dolo. Kopu, koson pensi alanglitum angho pen labangso ke-olai hai ma lapate kaningje hai ma pu abangsi nelitum abang ke alanglitum aphan condemn lo. Non abang nelitum ahavar ahavar si nelitum pine cholang mo 125 ahavar jongsi thurpaklo pulo tangte alanglitum thengbeng ingleng lapen ke binong ingleng atum response en unji ma, mate response en hai ma. Laso alam abang alanglitum abang kamunthi kenangsot. Lasi nelitum komatne non ke KCA chepangtang bomlo lapen ke KCA Karbi Kurusar aphan pangrum pon bomlo, pangrum pon bom along pen komatne adak nangkejok dun dokok pulo tangte lake nelitum pangthek pon nangkokpo lapen lang pon nangkokpo, kehutur atum aphan chepangthek pon nangkokpo. Alanglitum Welson Tisso aphan advantage ke-en mate alanglitum aphan kiputot ke aphrang rape case alam pensi alanglitum pateroilo. Labangso kapateroi sitame non ke alangtum pateroi jongjong sita, pateroi jongjong lo, angkur ave alam lo. Athe laso a-case ke jutlaplo lapen ke a-case sitame cheharjir laplo lapen DNA sitame test laplo alangli pini arni. Non abang ke rat aphan keklem ponji aphan alangli nangchonlo. Jongsi labangso nangkechon along pen kopine alangli non kechokche do thukok pulo tangte lake nelitum havar amei pen masa alangliphan chingsai ponpo. Lake kaprek atum nangkejong dun alam ave, lake nelitum hem isi, nelitum hem isi, mo nelitum isi hem isi chepakeng ponpo. Lasi monit anuttin sitame lahaihui alam pen abang ke kachether kachehap abang ke ington melo, anuttin sitame Karbi hiyan, Karbi hiyan kachinghon angthin abangsi binangpo anuttin ta. Lasi pini arni nanglitum aphan mei nangkepha nangkok abang laso alamthe henlo. Kardom.